Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sekar Kinasih. Di sini saya akan menjelaskan cara untuk menambahkan efek suara pada objek di dalam PowerPoint. Kita pilih menu animasi, kemudian klik animasi pen, dan di sini kita ubah icon bintang yang berwarna hijau. Klik kanan, kita pilih efek option, kemudian kita ubah efek suaranya sesuai dengan yang kita inginkan. Di sini saya akan menggunakan tipe cash register. Lakukan hal yang sama pada bintang hijau yang lainnya. Ubah lagi menjadi cash register. Dan yang terakhir juga akan saya ubah. Kemudian saya akan membuat slide baru, masuk ke menu home. Saya pilih ini. Kemudian desain akan diubah ke desain yang seperti ini, sesuai dengan desain yang diinginkan. Di sini saya akan menambahkan tulisan "Selamat datang mahasiswa Bina Sarana Informatika". Kemudian saya akan memasukkan icon gambar. Kita masuk ke menu insert, pilih picture, masukkan logo, kemudian insert. Saya akan simpan di pojok sebelah kanan. Oke. Kemudian saya akan memberikan transisi. Saya pilih pas. Di setiap objeknya akan saya berikan animasi. Di sini saya akan menggunakan animasi split. Kemudian setelah animasinya dipilih, maka akan muncul angka 1. Bisa dilihat, ini ada angka 1. Angka di atas akan menentukan urutan tampil dari setiap objek, baik gambar maupun tulisan. Saya kasih contoh lagi. Di sini objek yang berupa tulisan akan saya ubah animasinya menjadi split. Kemudian yang ini juga akan saya ganti menjadi split. Secara otomatis akan berubah nomornya menjadi terurut, ini 1, ini 2, dan seterusnya. Kemudian saya juga akan membuat slide baru dengan desain yang berbeda dari sebelumnya. Kita masuk ke menu home, slide baru, nah secara otomatis slide baru akan muncul masih sama dengan desain sebelumnya. Di sini saya akan mengubahnya. Kita pilih section,
kemudian add section, dan di sini akan muncul tulisan untitled section. Kita klik, kemudian kita masuk ke desain, pilih desain yang berbeda dari sebelumnya. Di sini saya akan memilih desain organik. Setelah itu kita kembali lagi ke slide pertama, kita pilih transisi, kita ubah tone-nya menjadi shine. Apply to all fungsinya untuk merubah setiap efek suara per slide-nya secara otomatis. Sudah kan? Nah, sekarang di slide terakhir akan saya isi dengan biodata saya. Sekolah. Setelah itu saya akan menambahkan efek suara. Pertama saya akan memilih animasi terlebih dahulu, saya ubah menjadi split. Kemudian ini juga saya akan ubah menjadi split. Caranya masih sama seperti yang awal. Saya juga akan memberikan efek suara cache register sama seperti sebelumnya. Kemudian yang slide ketiga juga saya akan menambahkan efek. Setelah itu mari kita coba slideshow. Begitulah kira-kira penambahan efek suara pada PowerPoint. Bila masih ada kesalahan dan kekurangan, saya mohon maaf. Terima kasih telah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.